Yes, my name is Nomutile. I came to Idols because ndifuna ukuwina, ndivele ezilalini, ndifuna imali kaloku, bantu bam imali inqabile, ndinamatyala, my friend bayangena imihla nemihla emzini wakwam, ndifuna ukufumana la masenti ke ngoku ndibhatale bona, iphele nto ibithethwa. Ewe kaloku, I will win, I will win. I will sing a church song from eSabatha because I won't sing Ziyoni noWisile, ndingangxola kakhulu abantu amidiko. I will win, I will win. I say I will win this competition. I will win it. I will do it. That's nice. I love the spirit. Ingaliye ndikhethe ke mna, nenze le nto yethu, ndicula kamnandi nje, ndingafuni undithatha apha kakhulu. Nasomisi unditshika, uyakhetha somisi, ulinge unditshike nje, ukhetha ndixele unathi, xela ukhaya lo, nokhaya uyayazi. Ehe, niyakhetha nina, nantombi enikhethe, ndiyaliphatha ke mna iyeza, ndiyaliphatha iyeza. Wena unathi, nawe ekhaya, nawe mfana nje unenwele ezimunciweyo, uba ke nandihle apha soxabana ikakhulu. Wena unathi uhle udibene nemifinya neenyembezi, uba ke nandihlala ndiculecule, soxabana abantu abamnazi, basoxabana nje kakubi. Jesus, indlela yami yenyuka yo yonke imihla, Nkosi yam, iyenyuka, ndithandaza, oh bawo.